chiana pagaita pagatanza kama na kule keninge katene ali ngaro kule pinche nganda kuchurukanya kwekura kugenda ya na igule chaso naenda bwakange sabarenge para ekenyoro gya kasereka kya muminyo kibakaka osa nyumba otarira mama abanya kenyoro bakasereka batagore nyumba batongire nyumba igayeta kwetenga babori mama kaya aganda mama taratoke sakara asata magoji baminto njena kumire baminto njena kumire naende na ijamire naende na umatire naende na ijamire naende na umatire otaru mwana baganda omitekero na nyoire otaru mwana baganda omitekero na nyoire otani boli wakala ibonga buno bwalero obwanjani bwabono mane piwa kendire ototi bali koiwana nanyana benda yemo ototi bali koiwana nanyana benda yemo obe baminto akulira kunya wira obe nyakizi ya beire baminto se yawe babantu bakuwana kuya wira oitani tekere emsiye bon basungoli ogambyo kuya kusomarwoni atuma beira batini naenda bakwimede toba beira batini naenda bakwimede abe ande tabanyene otali mabira nonya be ande tabanyene otali mabira nonya monto na twara kende nomusaba tagokoa monto na twara kende nomusaba tagokoa nomanyora gakurage komusunja mbakokora nomanyora gakurage komusunja mbakokora naye no otenine mataku na gosharu naye no otenine mataku na gosharu tokenga watigaire akurutera chisese tokenga watigaire akurutera chisese ubi baminto nyakenze ya beire obe wabongiti wabutire okiti wabutire tatangukanya ye onyoro monto para grata como sonja bakokora Mwancho morigereria Obosongo Vibes Network kakabunire botambe egasi yaito no gotara sebinyoro eriko koretera ari agendereta sebinyoro byaito Kisii County Boigo amana Nyamira litukoria rero nigo twatarire goika asakuru kunga masongo bari mu maetororo akurumenyingwa waso agoche imanda muno monto kwanda nyamonema epare yachi gosokaria masagara mate agenda guchi suneka mate aiga ne society ya masongo tariare no turi nsaiga nga iga nkiya toretira iga moise korra maega iga nyumba nere esambire giga paka no mbono iri okindira umuriro turakenda negenderete kuyigo ikabono umugano urase umuchiyo iga no mugano bugukumia na inde bune bitaga bya bere bikokoreka ase gusi yaito gotwanya ororo boti bono mambia inga umumuranare oyomo umuchiyo oyo bachiete bakairanirania gusene yanko ya eti nkomanya kamwake mioro kurwabo ekenyoro gekagechigwa kigachicha gekamanyora ngosoire nyumba kera soire nyumba iga bagachikumurangiria soka kanga okoranga soborobwo baka musambira ororo bono kurwabo nto chikomanyanga mamu mwabo no are iga tuigwete ngata bwate family bantu mbare ngoro bamenyete na ngina boka migiga iga ngina no arere nyasaye namukonyete aga minchuria makweri nere bono tole nere uguchigo tweresa ninki kikiabete ikiagerekero kurigereria insa umuriro uyo nigo sambete nyombe yo gakora ebyande gusine chokoni yarengi kurwanto komanya na bintu binde mbere bisambere nsiga iga aiga manyinga naro emete gusine ye bari ko muitira kuna manyinga nara tonya tensiga iga akirende agaika gusiria obugama bwaye na kitwakira iga totegerera toigunga rende ngikiabete na ndi gwetira umugano yoiga na batogosomia bagusiba minto erinde rigotaka kwemanyinga ningi kigenderete kenyoro na inde bintu bingabune bigekera bikokoreka na kitoko gamberana erinde ripakate gwikira aso muntu agosiria ubugama bwaye kyagere nseye muntu tayo obwate right yo gwito muntu nde guse muntu tayo obwato kubwa iguru y'ubugema bwo muntu nde lakini rende
ningi kiagerete ekenyoro kigaikira ase buna agaiga na araituraiga tukwane na barabwo tuteme ku understand tumanye nga ningi kiabete omwancho murigereria aiga nigo tore ne nyaroke ya moye family ye iga oyo mumuro mwabo aitetwe erente gitato mugano biyanga ningi kere baba tweresa ngo mugano inki kigendete seina nje nakire twesimi charenge saa moja cha mogoroba igo cha maragoba ne ndugu yane oromo mura okane ogatatu agante bikwegure kikiaberenga ngamata ya tinda ake tusime tinda egungi kiabera agante ya na igure chaso naenda bwakange sebarenge para ekenyoro gya kasereka kya muminyo kibakaka osa nyumba otarira mama abanyakenyoro bakasereka batagore nyumba batongire nyumba igayeta kwetenga babori mama kaya aganta mama taratoke sakara asata magoji wanonje nabo karera mambe nacho tende nanyorire na mumucho yeteka aso bwengerendo mumuroyo minto tari tani ndate na nabwate obokirime nake na roitete mumuro minto kabe na abwate tu agakore gesibo kyae agasoka kerasoka agachaka bana emyaka ibere akatwara omuise ko musani akumise ko yakamata ya condition mugondo bakalichwe ase chikae bana kerako mate yacho bamenya kanga na mumerete njera akamwa ko muise ko yakageka nanda bana boda boda bakamubwata bakaliba tete ko musamba mugambye likya ikagoika bwangu omwako yagate mutinyusta akamwira chera konyene wali kurwarwa chera tarakora mitinyebe bana ngonyo kuripoti yale na ngonyo komanyora nyo kumurama kuripoti ligatana gate sabagambi bali gakora kene bana muna bakayekerete iga aya beire oyo bakurwana nerengi bakubona oyo gari yanko yaye ne yango itali oyo gari yo mumuro mwa batatu mino ekase inki bakubona boli mombore go chimata ali osinene no bwaerende oyagachaga chaso ni agasime komote okaenda kwae umuto iba kanyorwanerera mwisha yanga agachaka nyogecha agaseginga ali getikobenga kieyu ana babogera temyoro igara kinyanga akani wagatika na mwageterige nalie bachwe simi yae gatika ango ya gaka mumuro mino so mumuro mina gaka ango ya anga gaka isimi bana era kanyogoterla na atete simi yani nane ngo chigosime kemete mate gari otogora bono ngakiata itemenye ngoripoti esa bagambi tari koyu akanyora njero nyagonta injene gento gekwete ngamata binje mangana itingo nyara ukogambera ese ngento kwalwete cha genda ripoti esa bagambi abakwani na ibagateba na igaranwa inge bugo mugambi tingo manyaro ndora kwana na mugambi paka bone libaje tukuburukana mumuro mine rengi babunete paka gacha kumuita obarimo kanyara mbaratu yani bare kurwanirira tigande mega aba muramba renga bare mine mbane barenge banne kai bare bonse bon toro uchibano kanyamba tatu baro yosire abande ne chitauni bakonyo kwaso ese ngenjo yo ngonyo ko batianera ari style gete na okwaga chamba ga chitinga tato mino ndia sirete 2020 igokuru libono no aiga no mwa mama mino kabisa mwa mama na ande nje na nyaga chite bana nsindire ngaito go chake mwancho muri na chika ko tebia oyiga nere mama mwabo mumuro yo sambetwe ande otebekanete gokorege korekyo na totebia marieta na ndatwerese nga omuchando no rori oyo mongina nga kyukurukwa mere ni kirwa ratemu ningi kiabete paka enyomba ya otoroche nigo yayiete paka kaera antoche no manno muchia ago tiri mboka ruguru ba masai tumusubati no rugo minyo kino marakurudia gungana rita gungano ali
riuga gabogoria omoro na egamiang'ete ngakenga no bakoruma iga riuga bagachikora bagakuncha ngatama. Bono wamenyete goteba mbwagete maete are kombwata bwakache nakora chikonda. Bono akairana gocha nteba ng'akire omoro amwasirimani enyomba yaane eyenda. Abwate gachung'uma gote na plastic gete gari gechi. Momuro oyo. Nataka ndore oyore bakanya kondangeria na esimi. Nkamata ibono kaji gochi bakamenya kurwa omwana oria otebeti sirimani. Abo ni igoro? Chiagera saa 10. Na kurumuna ari mwana aroro getoni. Kurumuna ari yonsi abantu abange chire ngima. Bakamenya gocha bagacha bwata makombe no yose myosakia na rubata omorari abwata rigina no mutegete. Chikumbo linki akora ntabinjo omubiri nande amanya taro walpa asare turasa amanyata. Bakarusha tirisa. Ako mamagana gocha mukinga matavinkinga na kurumaiga banta pa kusi abanana karaba amanya kibagotiga. Bakataga uri trimora wataga mareto gandu nyomba ime batai no yone ntinje ndwanya mo tembo. Kenje monto na ndwira bakachoma choma na kwate asikirche tulugom. Kaire rumweli ime ngabe kurumanga tren kurbosi. Kakurige naga kakumotonde ga magena ali bakotuno moteiga. Akomokorora. Wosi amanya kana itigeta make. Ona kabakamya kungso moito na masaro ne minto bindi chibanda ntarega tero. Imya mpege tia kwembeo akiara chikunjoka. Na miyogo nyane kerete. Masegura ali bakatumba masaro rio bakatonkia moito. Bakatongene biru kelenge nyomba ne kende bakatongi birugo ne moito. Bakarusu muranguli me wasago chime. Bakamudo otire rio kirionsi akatayotikangu mama na yoko. Akasoka gocho sokerenga sokereke bakabakadansa ali bakachagwita makina manena. Ne meto moto kabiri. Akmata go tingi mwete go tingi ngeli tondo. Na gatuga ya mongeri ngakurura ngikura ali kutira ngaile chipanchirime. Atena kwenda tamasarura tumuru basambe injinga genda kuchiruguru. Tayo ningobe no mwana ngoba nyike bara ngenda ngenda ruguru senyomba ruguru abakambi. Atira ra to na mambi. Wono ndi bantu china rangeli ngangare. Ndure bakachombe bacha barole ngakie koba. Chaga pago pimo go mago nje matenge kana tango kuna yo kwata tikani tingu akasogo yo kuna njenga itri gali go chia ina pagaita pagatanga ya na kule keninge. Katerina ali ngaro kule pinche nganda kuchuruka na kwekura kugenda. Manchomoreria maigure omugano. Aenda koranga mu muronya gusira uso yutetwe na inde na itete mu muromo abo una kwega musubati omu abateba mba minyokanitira mu muromo abo na ndi issues choburemo akamuita agakwa na inde bonege kore kene ya kabere na inde gwete yanke yaye nero go baetanete no buremo asimi ko mote bana kuomana bakigacha kuirira egento buneki gokoreka umuro utabwate family iko bamenyete na ngina oyo basinyanete nere bachite kurwana nere mwae nereye lakini go twachiroro twanyore mbayo twatebi gunga bachire nyagitari uchigochia kigwa ga mwagete gusemo guta na sande one family yachire nyagitari ba makobire atio karwa check up lakini ntagete gukwanega bagusiba minto amagosongo to kare binyoro na muntu nari nero kobe serial killer ebibiri ngotebere nga utaua kwa upanga na utalua kwa upanga ni sawa lakini rende ntagete murigererie environment ya gari stwaruro muchuria number 1 ene family ntakapi umuntu nuri orari otigarite mama mwabo kwa iwe nyaruka yaye yatebanga nero kore tumuki muno agakoro mukipaka akamwagachire nyombe eri bati mwarorari mama mwabo mumuroyo ereta abwate mamocho umuntu ogosete no mumura na ende nyekenyurugi ya file tinga ngokora kiari ngibuna giakorete kangoni go bare gotema buna bakunyara umumura abo uri umusigera bweka batige mama mwabo ekiabera bono maite igo bachite bagapanish umuntu ore innocent basambire umumura okure basambire ne nyomba ya mama mwabo yobona tabwati asaho chikorara asata metengo chimwa mumuraro goro yo makoitetwe na omurugio yamenyete no atamete gochi ogusiba minto ntagete gotebaiga embya chisa chindo muntu nabako gechie kenyoro chisa chindo muntu nabako kore bintu paka mwafiri ngakangonere gaitwa mbya lakini umuntu yekera mwana chireki ne gyo kumuita ka kitimo kubekera ni abantu bande batare ngororo amvere shwanga bamurambare barengari bare basowa nyumba basoke mu muroyo anya bategete kumuita bamuitire isiko kubwa gusambe nyumba yonsi bakeyangina bano umuntu uri otigere bweka bunari gatabwati kende ndagira yayirete ime bintu biyayirete ime chisu amara everything bono nabasogete yangiri abegete yoka mubere nera sogete nero
serikali ngotebere ngati mukwira richika sama bokaino bakya bagusi ebintu byabeire binge gusipa ke bindo gukuminga kibikoba mara kwa igwo musaja gajeta agasamba mukaye mara kwa igwo yonde gacheta akago sininki amangana manga buchete ayipaka chisa chinde karone chikabira chindo gosinga tabanga nchiro mugusi. So I hope nga nyasaye na chigo to kwanere karto kona gukwanira na kuruchire dicheto na kuruchi platform ejiga inye karama gosa abere tafadhali inye nkako karama goso tiri na inche at an individual level rusi abaibuli ba neme rusi abana ba neme rusi muka neme e familia ne rusio onye ninche na gosa diri na inche kaka sungura as a person ari ngama ko tabanga tutege tuko diri naye tukuri nigesa kukiao to igubijimono tiri ko tejaba bija kero munda karama goso diri nere individually na liyo emeroberia ko babuya kuruchi sema chiga cha masongo maretana ngurukoro jasi kaka sungura nyasaye uyu